Kaniya tapare sa bahad. Dri show up dri. Kuha ba? Outside. Side yun. Outside. Team ni kon bago ni. Sa Idol ako. Tapare ni sa bahad team na ni kon. Team Albert bago ni ma-show up ng kon Albert. Si Magsuo ni tampos. Dexter og si Dundun. Kontra ni Bidak. Clark og ni Daot. Dili sa jackpot kuduban niya. YouTube na gyud duha. Mga kapatid. 1-0. Na YouTube. 1-0. Si Bisyo ni Dundun. Bunal. Patay bunal lah. Kagurus bunal re. 2-0. Tenyor to. 3-0. Shout out ni Bus Ranil na lahat ba nga. Bus Ay, ginaw rin Bus Ranil na rin. So sangayana. Sa chat ko ba? Sa chat. O sa tanan na rin. Kani siya taparar ni sa bahad. Team lang ni Dundun. Albert ug ni Dexter. Inside. Versus team lang ni Bidak. Bus Bidak ug ni Daot. Ug ni Clark. Outside. So ang score 3-0. 3-0 ha. Dinis sa jackpot ko ba? Si Bisyo Clark. Patay tanan. La outside gitu. Wagi swerte. Okay, siguro 3-0 pa. Shoutout ni Bus Carly ni Sergio Tanarkin. Inside yun. Side out. Magkabon 3-0. Si Bisyo Bus Bidak. Kuha pa. Dexter. Grabe ko abong din na madang Clark eh. Magkabon 3-0. Si Bisyo ni Dexter. Wag gas Bisyo ah. 4-0. 4-0 ah. Si Bisyo Dexter. So cool na sa mga veterans. 5-0. Si Bisyo Dexter. Grabe ang bunala. Gaguros ng bunal re. 6-0. Grabe ha. So 6-0. Si Bisyo Dexter. Spike na Albert. Ka pa. Sud pa. Patay na. May gabawas ni Daot. Opay siguro. 6-0. Okay, siguro ni. 6-0. 6-0. Inside pa. Dalam may bunala. Outside pud. Wagi ka siguro 6-0 kay pun. Servisyo ni Dundun tampos sa Cordoba. Grabe ya muna nito mayo. 7-0. Servisyo ni Dundun. Inside. Bunal. Grabe ng kurus ang bunal dito. Oh. Wala lagi masud. Shout out. Servisyo ni Clark. Kapten pa. Pand out. Dagi mo no. Grabe ya. In pa. Grabe ya Clark. Susukuha mo kakalisub lah. Ono City, nakauno na gid. Kauno na gid. Si Bisyo Clark. Inside. Kuha pa. Outside na gid. 2-7. Nirali pang score diri. Si Bisyo ni Clark. 2-7. 2 is gid tuklo Albert. 3-7 na. Nirali pang score diri. Team na ni Daot. Clark ug ni Puspitak. Updan pa, ni Daot. Lan ni outside ni rally mayong score diri. 4-7 na. Ang score. Servisyo ni Clark. 4 ng servisyo, 4-7. Kuha pa. Inside pa. Tuklo Puspitak. Clark ni Bunal. Wagi mo sudang Bunal ni Clark. Side out. Si Albert.
Outside yun. Out. Side out. Servisyo ni Busbidak. Outside ba yun? Grabe 5 City na. Ang City 0. Servisyo ni Busbidak. La outside boss ni Daut. 5 City ang score. Labog dua dito ah. Servisyo ni Dexter. Papa, dami nala. Patay kita nan. May bubutang mula ni Daut. So ang score 5 City kipun 2 labog dito. Sa team score ba? Inside yun. Sa City na. Grabe ni Gukod may City 0. So ilabo. Lala. Kuha pa. Grabe atrasa Clark eh. Inside. Grabe backstab Clark. Sura deh. Igual City na ang score. Grabe ni Igualis City 0. Grabe Igualis City Igualis no. Servisyo ni Daut. Labaw na kung saan nagkakod. City 8 na. Grabe lubunga ganina. City 0 karon 8 City na. Biha. 8 City ah. Labaw naglabaw na kung saan nagkakod. Servisyo ni Daut. Punal Clark. Kapa. Suuna ka Clark. Lalami na lah. Grabe ha. Wow ga bunala. 8 City ano City na. Servisyo ni Daut. Kuha ba? Kami abunala po. Grabe ha. Outside ang boss ni Dundun. G City naglansang ang City. Servisyo ni Daut. Wow kayo. Pula ni Clark. Dah bawas good. Kuha pa. Buhi pa. Patay na guys. Buna ni Dexter. So side out City G's. City G's sa wakas kuno City. Bunal. Grabe lang may abunal lah. Kagurus bunal dito. Grabe bunal Dexter eh. So 8 G's na. Nire-score na City. Servisyo ni Dundun. Kapa Daut. Kuha kipun Daut kipun. Pula kipun Dundun kipun. Nabarin lang. Puna ni Clark. Sulang Clark. Lubu-lubu lang. Abtan pa. Lubu-lubu sa kailangan dari. Tapi apa lah. Dah inside bau. Kerbiya Daut. Patay na. Grabe bunbunal mayo. 9 G's ang score. Nirali na po ng team sa Kutuban. 9 G's na. Usay labaw diri. Servisyo ni Dundun. Igual G's na ang score. Tawag ni Kevin sa magang. Mula ni Boss Chip na rin nag-inom. Sila si Boss Ranil. Ni Boss Chad yung saluyo na we. Nagluya naman. Boss Chad. Lala. Supa. Inside pa. Bunal. Kapa. Supa. Clark. Kuha kipun. Lala. Tuklo. At Albert. Kuha pa. Buhi pa. Ta. Patay na yun. Grabe lang yun. Jaka. G's Igualis. Grabe ya. Niligas ang score. Igualis G's na. City 0 to. Gas G's. Servisyo ni Clark. Tanapod. Kuha pa. Atan pa. Patay tanan. Grabe. Hina lagi Gas G's ang score. Gas G's ha. Gas G's. Servisyo Albert. Hala. Grabe binasa ko. Yapan lato. G's Igualis. Servisyo ni Busbidak. Kuha pa. Lawagi masudo. Para ikay. G's kaya mo ni Igualis. G's mo ni Igualis ha. Servisyo Dexter. Shoutout ni Landi Inok. Salamat ha. Lawagi masudo. Bunal. Lami ata bunal ha. Salamat sa Beer Boss. Arnel.
Landinok na rin. Last na gid. Para daog na ang sibisyo ni Daud. Ni Wog. Outside na gid, daog pa. Krasil siya. Gimbal.